Zimiston bahori mo'min ekan, azizlar. Qaranglar, zimistonga kunduzlar ko'p ko'toh va kechalar ko'p uzoq. Zimiston oyga, zimiston ro'zlarga ro'za tutishlik ko'p bir osondir. Inson suvsab qolmaydi, och qolmaydi ham va xasta ham bo'lmaydi, ishlasa ham xasta bo'lmaydi. Nima uchun? Ro'zlar ko'p ko'toh va kechalari ko'p uzoq. Kecha inson har qancha yotsa ham uyqudan to'yib ketadi. Siz 7 bajagacha, 7:30gacha namozdan, nondan, hamma zotdan forig' bo'lasiz. Oqini hisoblang: 7:30, 8:30, 9:30, 10:30, 11:30, 12:30, 13:30, ya'ni 1 baja, 2 baja bo'lguncha 6-7 soat yaxshi uyqudan to'yib turasiz. 2 baja tursangiz, ikki rakat namoz, to'rt rakat yo olti rakat, har qanchaki o'qisangiz, qancha yaxshi bo'ladi, qancha savob olasiz. O'sha vaqtiki insonni duosi qabul bo'ladi, rad bo'lmayotgan vaqt. O'sha vaqtiki har zotniki Xudodan tilasangiz, Xudo beradi. Ba'zilar fikr qiladi, shu namoz, tahajjud bir mullalarniki, qorilarniki, mavlolarniki. Yo'q, yo'q, bu hammamizga. Hammamiz, dehqonga, korigar, injener, doktor, har bir kimga. Bu namoz, tahajjud insonni Xudoga yaqin qiladi. Xudovand hammamizga tavfiq bersinki, bu namoz tahajjudda, bu kechalarki bu zimistonga ko'p uzoqdir, o'qiylik. Va degan aziz birodarlar, bir zot degani peshnihod qilaman sizlarga. Bahaysi bir mayda nog'alarizmi, shu zimistonga bir te'dod ko'ziga shu ro'za tutishlik ko'p saxt ko'rinadi, lekin ko'p saxt emas. Shu har haftaga qarang, boshqa oylarga, tobistonga, masalan, boshqa fasllarga aytamiz, ishimiz ko'p, buni qilamiz, zindagilik mushkulotlarimiz ko'p. Zimistonga hammamiz uyga, ko'pimiz uyga albatta. Sovuqqa bir yoqqa chig'ilmaydi, qosh, qor, yag'in, bu gaplar bo'ladi. Bir yoqqa chig'ilmaydi. O'sha sababdan ko'shish qilinglar, bir peshnihod, bir haftaga bir ro'zini ro'za tutinglar, bir ro'z. O'sha ko'p kam vaqt. Qancha savob olasiz, qancha Xudoga yaqin bo'lasiz. Allohu taolo hammamizni hushyor qilsin, hammamizni bedor qilsin. Va yana bir peshnihodim shuki, shu zimistonga, masalan, uylarga avlodlarni, masalan, avlodlaringizni hammalaringizni, hamma musulmonlar shu ro'zlar mulloga yuboradi, erta tarafdan, peshin tarafdan yo choydan nari, yo peshin tarafdan, yo oqshom tarafdan bir taraf, har kim, hamma musulmonlar avlodlarini masjidga, mulloga, madrasaga yuboradi. Bu qish katta fursat, qarang, maktablar ruxsat bo'ladi. Agar qo'lingizdan keladi, so'rang, har kecha xuftanni non yedingiz, xuftanni o'qidingiz, so'rang faloni, qancha dars o'qiding, masalan, qayerga kelding, kursga ketding, qandoq qilding darslaringni, yo mulloga ketding, qandoq qilding darslaringni. Ba'zi maktablar ruxsat bo'ladi qishga. Avlodlaringizdan so'ranglar. Nima o'qibdi? Had aqal boshqa zotlarga tovon qudratlaringiz yetishmaydi. Shu namozlikni so'ranglar, aytinglarki, faloni, masalan, shu namoz ertaga bilan necha rakatdi, ha? Peshin necha rakat, shom necha rakat, asr yo xuftan necha rakat? So'ranglar avlodlaringizdan. Har ota-onani vazifasidir, mas'uliyatidirki, boyad avlodini qiboliga boyad shuni so'rasa, yaxshi yomonni o'rgatsa, namozlikni o'rgatsa, Xudosini tanitsa, dinini tanitsa, ko'shish qilinglar, shu tahorat qilishlikni so'rang, namoz o'qishlikni so'rang, bilam, bilmayman, shu g'usl qiladi so'rang, shu adab, axloq, ularni eshitib, shu qishga ko'plar, ko'proq bekor bo'lasiz. Ko'shish qilinglarki, shunday zotlarni avlodlaringiz ustiga ko'proq zahmat tortinglar, shularni o'rgatinglar. Qaranglar, bu Xudoni katta ne'mati, avlod ko'p bir shirin ne'mat. Qarang, ko'p katta ne'mat. Xudo erta qiyomatga bizlardan so'raydi. Buni boyad qadrini bilishlik kerak, buni boyad barobarga mas'uliyat, ehsosi mas'uliyat qilishligimiz kerak. Qaranglar, ko'p insonlar dunyoga shuni bir tirnog'i uchun qayerlarga boradi, nima ishlar qiladi, qancha azoblar tortadi. Shuni Xudo menga bersin deb. Ba'zilarga Xudo bermabdi, ko'p bir mushkulotga, ko'p bir azobga duo qiladilar bechoralar. Biz sizlar ham boyad ularni haqqiga duo qilsak, Xudovand ularga avlodi solih va solim nasib qilsin. Va Biz musulmonlarga hamki Alloh mutaol beribdi, uni boyad qadrini bilib, ehsosi mas'uliyat qilib, ularga shu bandaglik qilishlikni va ularga, masalan, shu masoili dinini, tahorat qilishlikni, namoz qilish, o'qishlikni shularga boyad o'rgatsak. Alloh mutaol hammamizni dunyo oxiratga sarfaroz, komyob qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.